Yn chanol y 14yd ganrif ar 15, doedd bobl yng Nghymru ddim yn hapus. Roedd bywyd yn galed, doedd dim llawer o arian, ac roedd llawer o bobl yn poeni am yr iaith Cymraeg yn cael ei lenci gan Saesneg. Penderfynodd Michael D. Jones dechrau Cymru bach newydd ymhen draw byd, mwyn cadw'r iaith, diwylliant a cherewyd y Cymru yn byw. Michael D. Jones, dwi. Gwnaeth Michael D. Jones lyfr bach yn dweud wrth bawb am yr ariannin. Roedd hi'n gwlad gwyrdd hyfryd, ble roedd llysia a ffrwythau yn tefu'n hawdd. Besai bywyd newydd yn yr arianni yn fwy dda. Gwerthodd Michael D. Jones 150 tocyn a chwiliodd pawb ar y mimosa i'r ariannin. Roedd y daith yn hir ac yn anodd. Bu farw 5 person ar y daith, cafwyd priodas a ganed 2 babi newydd. Ar yr 8fed ar 20 o Orffennaf 1865, glaniodd y mimosa ym Mhorth Madryn, a dyna beth sy'n cael ei ddathlu heddiw, Gŵyl y Glaniad. Ond, doedd y Cymru fach newydd ddim byd yn debyg i ddisgrifiad Michael D. Jones. Doedd dim llysiau, dim ffrwythau, dim gwyrddni, dim dŵr, dim gartrefi, dim byd, dim ond tewod. Roedd rhaid i'r bobl fyw mewn ogofau. Doedd dim bwyd. Wedi idyn adeiladu tai, daeth llefogydd mawr a'i golchi nhw i ffwrdd. Aeth blwyddyn heibio gen iddyn nhw siarad gyda'r tywelche, i ofyn am help. Bocobara, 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 bocobara. Roedd y blynyddoedd cyntaf yn anodd, ond gweithiodd y Cymru i adeiladu ffosydd dŵr mwyn tefu llysiau a ffrwythau. Dywedodd y dywelchus bod tir gwell i gael ochr arall y gwlad. Aeth criw ar gefn y geffylau, rifleros, i chwilio am tiroedd gwell. Wedi cerdded a cherdded, daethon nhw dros y mynydd a gweld ein cwm hefyd, a daeth criw i fyw yma. Wel, am gwm hyfryd. Dydy bopeth dim wedi bod yn berffaith ar hyd y blynyddoedd.
Mae llawer o ymladd wedi bod. Mae stori enwog o'r frwydr rhwng y 4 Cembro a'r Mapuche, pan ddihangodd John Daniel Evans ar ei geffyl Malagara. Erbyn heddiw, 151 o frenyddoedd wedi chwilio'r mimosa. Mae'r iaith Gymraeg yn fuon rhyfelin. Mae'r ysgol newydd yn llawn siaradwyr Gymraeg bach newydd.